Amorreonakan qulluparu, kawkïri Diosatix churkistu ukaru. Jumanakan Tatitu Diosamawa aka uraqinakan churapxtam, jichhasti mantapxamaya, ukatsti utjantasipxam, kunjamti awkinakaman Diosapaxa sapktam ukhama, jan asxarapxamti, janiraki ch'amanakam siwt'ayasipxamti, ukatsti taqi jumanakaw nayaru jutapxista, walispawa kawkïrinakas jiwasanakata nayraqata sarapxaspa ukat kutt'anisina yatiyapxitaspa kawkïr thakinjamasa sarsna, ukhamaraki kawkïr markarusa mantañäni ukanaksa. Kuntï jumanakaxa sapxista ukanakaxa nayatakix walikiwa. Ukatwa nayax jumanakata 12 jaqinak ajlliyäta. Sapa tributa mayni kawkïrinakatixa qullunak tuqiru sarapxäna Escol valleru purisaxa, taqi uka chiqanakanwa muyuntapxäna, ukatsti uka uraqin achunakapwa jupanakaxa jiwasaru uñacht'ayañataki apanipxäna. Akham sasa, wali sumawa kawkïr uraqtix Diosax churkistu ukaxa. Ukampis jumanakaxa janiw sarañ munapktati, jan ukasti jumanakaxa Diosan arsutaparuxa janiwa ist'añixa ist'apkayätati, ukatsti carpanakamanxa maysata parlakipasipxayäta, Diosasti janiw jiwasaru munkistuti, Egipto markat irpsunistu amorreonakana katuyañataki, ukhamata jiwasanakaxa q'ala tukkhatäñataki. Jichhasti kawkïrurak sarañäni, jiwasana jilanakasasti sapxiwa. Wali ch'amani jach'a tansa jaqinaka utjatapa, ukhamaraki jach'a pirqanakasti markanakan utjatapa. Akhakamaw liyt'tan. Ukhamawa iyawsaw tuqin jakasaxa, jiwasaxa arunakxa ist'araktana, ukhamarakiwa amuyt'araktana. Cuando sasktan saya, nayax Tatitur iyawsasaw saraskt sasaxa, ukatxa, janiwa a veces amuytanti, kawki uraqin sarnaqtan ukanakxa. Jiwasanakaxa, kawkïr Diosatixa, janiw alaq uka Diosaxa, janiw jiwasjam ch'amanïkiti, jan ukasti alaxpach ch'amanakaniwa. Jupawa alaxpach aka uraqsa luraraki. Ukatsti munarakistuwa, juparakiw uskt'arakistu aka uraqirusa. Kuntix jupax lurawaykänxa. Jupaxa jan jiwasaru uñjasaxa, jupax taqi kuns luraspawa. Jani jiwasaxa Diosäktanti jupjama lurañatakixa. Janiw kunaspasa, ukham jan lurksna, jall ukhamanak jiwasax lup'snaxa amuyatasanxa. Jupatakixa, taqi kunasa askikiwa. Iyawsaw tuqi jakañaxa, janiw kunasa, wali jasakiw ukhamäkiti. Jumanakaxa, ukhama ch'amanakamampi irnaqaña ukäkiti. Jan ukasti Diosana jach'a ch'amapampi irnaqaña ukawa. Qalltanxa, kunapachatix evangelio arunak qhanañchaskayätxa, ukat nayax mä juk'at ukham, jall ukhamayätapi. Ukat a veces amthapist ukaxa. Nayaxa, janiw ukhama jan walt'añanakax utjasp uk amuykayät, ukanakaw natak a veces utjixa. Janiw wali suma Diosapxa, Diosan chuymapx sum uñt'kti, pero aka arunaka liyt'ktxa, ukaruw nayax iyawsta. Ukat kunapachatix Diosax siskixa, qillqatapanxa, nayax luraw siskixa, ukaxa lurapuniwa. Ukat awisax jiwasa sistanxa, luraspati, ukhamaspati, luraspatisti, saw jist'astanxa. Aka janchin jakkasanxa, amuyatatxa jaqixa luraspati jan jaway sistanwa. Ukatxa, khititixa jupaxa iyaw sañäni ukaxa, sarakipï, nayaxa iyaw sañänitwa, luräwa sarakipï. Jall ukhamaw awisaxa lup'iraktanxa. Kunapachatixa awisaxa wali akham arunak liyt'kasas armt'atampi, kunapachatix ukham juti, jan walt'añanakas, kunaymaninakasa, ukhax amthapiraktanpi. May kutixa, mä kullaka jawst'anitu, pastor, Estados Unidos mark sarañaxätwa. Kunar sumax saräta, saw sayäta. Kullakaxaxa, jupax casarasiwa mä soldadompi Estados Unidos markana, sasaw situ. Ukatxa usuntataw jikxatasi. Ukatxa parlasipxäwa nanaka familiapachawa. Ukatxa jiwxaskiwa familiaxaxa, sas. Ukat qullqinak nanakax apthapipxayäta. Ukataw qullq churapxayäta, ukat sapxarakta. Ukatxa aka qullqimpixa phayarapïtawa, ukatxa alätawa, uñjarakïtawa sasanaw iwxt'apxayäta. Ukham sasinawa maynis, maynis sapxa. Ukat aka kullakax nar jawsanitu, ukatxa na saraktwa. Kunapachatix maynixa canceranïk ukaxa, ukhampuniw jaqix amuyasiraki, janiw jan ch'amanjamaw tuku. Ukataw jupaxa viajewayxi avionata. Ukat jist'pacha, nanay jupamp parlt'añataka sarakt nayax. Ukat ukham ch'amañcht'añatak qhipuruxa, ukatawa sarthapta, ukatxa wali uñarta jawsäwinak, mä número uñsti jan uñt'ata. Ukataw uka numeror nayaxa jawsta, ukapuniskataynawa. Ukataw kullakampi uka parlt'aptxa, ukat nax kunjamaskta sasayät nayax, jupax akham ukhamat sarakiyät, orañäni sasaw sista. Ukatxa mä uruxa, ukatxa videollamadat parlaptxa. Ukatxa jupax walikjaman, pero ajanupaw q'ala mayjt'atänxa uka kullakanxa. Ukatxa walja urunakaw jan manq'kti sasaw sit jupax. Kunats jan manq'ta sist. Janit arrozamaw utjki saw sist. Jan manq'añanikta sit saw sist. Janiw nan utjaskitu taqi kunasa, arrozas utjaskiwa. Janiw nax alaqat kunatsa, pero janchisaxa, sistema inmunitario ukaw jiwasan utji. Ukatxa, ukaxa mä defensa satapi, mä arxatirjam aymar arun, ¿no? Ukatxa manq't'asiñasawa. Janiw ukatxa manq'añänitixa, janiw usuntkañäniti. Ukat nax, pastor, nax quimioterapia katuqaskta, janipini manq'ax munaskituti sasaw situ, ukat nax, jajay sasaw lart'asta. Pastor, kunats jumax larusta saw situ. Jumaw lart'ayistaxa sasaw sarakta. Janiw jumaru nayaxa laruyksmati sasaw situ. Naru kullaka. Cancerat usut jaqixa. Kunats janixa manq'ixa. Wali may k'ask'awa sasaw sixa. Pero jani manq'añjamäkit k'ask'awa saskakitänwa. Ukat k'ask'ipanti. Jumax janit manq'añ puedta, jumax manq'ant jan saboreamti, jan kuchasti, chiqak pasakiptawayam sasa. Ukatxa, uka manq'ax ch'am churätam. Ukhama, ukatxa, kunapachatix jan maynix manq'kixa, uka sistema inmunitarioxa, janipi, jan walt'añankipi, Jan jumax thusanukumsa ni kutsuyanimsa, manq'askaki, pasakiptayam ukhamaki, sasaw saya. Ukhamaxaya, aka kullakaxa. Ukat jichhürkamaxa. Ukata jupax manq'äna, hasta munkir jan munkiri jupax manq'antäna. Ukatxa, kutjtanïnwa, ajan jupax saniw mayjäxänti. Kutjtanïn jupaxa, manq'asax. Ukatxa sistema inmunitarios-ki ukaxa, kunapachatix manq'tan ukaxa, ukaxa ch'amanipï ikxatasix, jupax ukhamaw manq'äna y kutjtanïnwa jupaxa. Janiw nax doctoräkti. Nayaxa yanapt'twa jupar walichasiñapataki, ukhamarak urarakta. Ukat jichhaxa jupaxa walipuniwa kutjtanixa, qullt'asiskiwa juk'at juk'a. Ukhamawa pasakipti, ukat ukhama parltana, walipuni jupax kutjtanïna. Mä urux kullakaxa. Ukatawa mä foto apayanit naruxa. Quimioterapatxa, nax graduasta wasituwa. Ukatxa wali suma ukhamakxa uñaqxa, wali sumapiniw jupax tukt'ixa. Ukat jupax sitänwa, mayjan walikiwa, purakatx kuchsteñ munta sasaw sitän. Janiw ukhamäkiti sayät nayaxa. Maynixa, kunas pasay janipini, jupaxa, jumaxa, siguikiskam sayät nayaxa. Chiqas sän jupaxa. Ukatxa, jupasti mä milagrjama jupaxa katuqäna y qullt'atäxänwa. Ukatxa, mä jilaw sanitu, mä kullakaw jawst'anitu, ukat sarakituwa, esposoxaxa, sit gumiti, sasina. Ukatxa manq'añamawa saw nax sayätxa. Ukat uka jilax sitän wali k'ask'aw manq'ax janiw puedkti sänwa. Ukat jumaxa manq'askakip sayät nayaxa. Ukat vueltata jawst'anirakitu, ukatxa mayampiwa gumit nukxarakita. Manq'añamawa sayät nayaxa. May k'ask'awa, janiw manq'amäkiti sän jupax. Ukatxa, jupax manq'asax ukhamaraki kutsuyanxäna. Kunapachatixa jaqina chuymapaxa iyawsañ qalltixa, wali kusawa. A veces usut jikxatasixa, mayjt'atäxapxipi. Ukatxa wali k'ask'awa, janiw manq'añ munkxiti, jall ukham. Ukatxa manq'antañawa ch'am katxataña, ukatxa manq'antaña, ukhamata jiwasaxa usunakasa qullt'asispaxa. Ukatxa jaqinakax a veces may may lup'inipi. Jupanakax amuyatapatxa. Jupanakaxa ukhamächixay sapxipi jupanakaxa. Kunapachatix Bibliat liyt'as parltana ukaxa. Ukat jiwasan amuyasax yaqha kastapi. Ukhamaw amuyasatakixa. Kunas ukatxa wal askixa. Tatitun arupar iyawsañaw ukapi askix. Kunapachatix ukhama jan walt'añanak utjki ukhaxa. Ukat kunas Diosarux kusisi ukhaxa jan walt'añ utjki ukhaxa. Ukat manq'añamawa. Ukaxa janisay ch'amanïkam, janisay munkamxa, manq'añamawa, ukat uka uñjasaxa Diosax kusisirakiwa. Janisay manq'añjamäki, pero manq'añasawa kunjamsa. Maynixa, janisay usutäkpanxa, manq'asiñapawa. Kunapachatix jan sum manq'askta ukhaxa, janipi ch'amax utjkitix. Arunakapanxa siwa. Ukat jiwasa liyt'tan, liyt'tan, ukxa chuymasaruxa iyawsañasaw, katuqañasaw iyawsañampi. Ukaxa mä jach'a bendicionapi. Uka khititixa iyawsäwta uk jaqañ munkixa, ukaxa Tatitun arunakapi ch'amanchix, ukapi wayjasix, jiwasaxa kunjamäkiti qillqatxa, ukhamarupi iyawsañasax. Ukataw kunapachatix ukhama, uka arur iyawsasktanxa, ukaxa, ukatxa, aka uraqinxa, kunaymana yant'anakapi utjix. Ukat, jani kunampis atipt'añjamäkiti. Ukatxa Tatitun arupakipi jiwasarux atipt'ayistuxa. Kunapachatixa esposaxaxa wawaxawa yuriñapäna. Mä cuartitonaki qamapxayäta. Ukatxa mä jant'ak utjän, ukan jupaxa winkt'atäskänwa. Ukhamaw pasakiptäna. Ukatxa mä kullaka utjäna, ukapi jupax juchats p'amp'achayasirakïna. Ukatxa, ukat esposaxax colerasïna, ukham parlasktaxa sitän. Kunat suma predictaw ukaxa, parlak parlasktaxa sitänwa. Ukatawa qalltäna, parto waytayasïna. Sarañapa hospitalaru, jall ukhamäspaw, ¿no? Ukat uka warmixa jutataynawa trenana. Ukatxa purinisaxa, kunapachatix arunak qhanañchtan ukhaxa, may arunaka jutiway, hasta wal parlaskañjamakiw may maya. Jan, ukatxa, jan awisaxa yaqhipanakax katuqkit, jan entiendipkit, ukat parlxayaskaktanaya. Ukatawa, ukhama parlxayaskayäta, ukatawa colerasïna esposaxa. Ukat jupaxa, esposaxa, ukham ususkataynaw jupaxa partumpi, ukat janiw jupax kamskänsa, amukïnwa. Ukat mayanxa, evangeliokipan, ukhama, ukaxa, ukhamapan sawa sasina. Janiw utjkänti mä thakhi. Janiw qullqinipkayäti. Janiw kunanipkayätsa. Ni almuerzo utjkänti. Ukataw chuymaxanxa. Kunjamastas kullakas. Ukat purakapaw usi esposaxaru sasaw sista. Ukatxa kullakax taqi kuns askicht'irjamänwa. Nayasti. Ukatxa, wali jilarkiriñapapi mayni jaqinxa, iyawsañapaxa. Ukat amuyt'asta walipuniw parto juk'amp fuerte, fuerte sartxäna. Wal usurakïna, ukat chhaqtarakïna, usurakïna, chhaqtarakïna, jall ukhamäna. Ukatxa Diosax amuyatxatxa, samart'añjamak churäna. Ukatxa waystat wararirakïna. Ukat chuymaxanxa. Ukatxa mä jilarus, mä kullakarus chhawsirist yanapt'itaspaw sayätwa. Ukatxa jan jutamti saxa, jutasipkakispawa saw jan nayaxa, maynirus jawsañ munkayäti. Ukat Tatiturukiw más bien nax makhatayätxa. Tatit yanapt'ita sayät nayaxa. Jaqirutisaxa, ukham jan walt'añ utjän ukaxa. Jaqir sä ukat yanapt'itaspaw sayätwa. Ukat amuythapisiyätxa, sarakiyätwa, janiwa, walïkaspati. Nayaxa, janiw mä jaqir alkatañaxäkiti. Jan ukasti, Diosarukiw nayax alkatañaxa sayätwa. Ukataw nayaxa ukham sasaw lup'iyätxa. Ukpachaxa ch'amjamänwa. Diosax jakaskirichixaya yanapt'istuwa. Yippunchya satän uka kullakax. Ukatxa arum paqart'ayapxayätwa. Pero may kutikit, pay kutikchi ukhaki iglesiaruxa jutäna. Pero uka paqallq alwa urasawa, utarux purxanïn ukuruxa. Ukat kunapachatixa, ukat aka kullakaxa sänwa. Nayaxa hospital de Fusan, ukanaw nayax trabajta situwa. Nayaxa licenciaxa utjiw parterataki sasa. Suyt'am kullaka saw sän. Ukat jupax wal jalakamakiw mistawayi. Ukatsti, ukat mä jach'a cartera wayt'ataw mantani. Nax utat mistsun, ukat jupaxa. Mä horatxa, wawa, esposaxaxa, wawitanïxänwa. Mä yuqall wali suma wawänwa. Ukat cocinan janiw utjkänti kunas jupaw jalirix mistsuway arroz, alga, ukanak alanïtänaxa. 10 alwarstakix jupax qhatt'ayaxänwa. Tatitur suyt'añaxa. Janiw Tatituruxa, uka ratu parlxayäma, uka horaw sisktanti. Jan ukasti, iyawsañaxa, solo chiqanak taqi horasanaw utjañapa jiwas taypina. Ukat nayaxa jumanakaruxa ch'amacht'añatakipi akham jumanakar sapsmaxa. Waljapuniw testimonionakax parlxayapxirisma uka. Diosaxa jakaskir, Diosächixaya, jupaxa trabajiw sapa maynitaki. Qalltanxa 200-kipxayäta. Ukat uka mä retiro utjän ukan mayansti, 500, mänxa 700, jall ukham. Kunapachatixa retiro lurtan ukhaxa, walipuniw jutapxixa. Ukat nanakaxa arunak ukhamapi qhanañchaptxa. Ukatxa jilanakan jutatapaxa walt'atänwa, juk'at juk'ataw hasta yapxattanïna. Diosaxa wal wakt'ay jiwastakixa. Israel markatakixa, Egipto markat mistsusaxa, Diosax kunjams jupanakaruxa irpnaqäna y wakt'ayarakïna. Ukatxa, janir ukkhaxa río Nilo, ukaruw jaqt'apxäna wawanakxa. Ukatxa warminakax ukhamaraki waw katurani sasaw jupanakaxa jalantapxän Egipto markan. Ukatxa Diosaxa churänwa. Kunapachatix mayax desiertor sarkapkän wasarar ukkhaxa. Diosaxa, jumanakaru aka uraq churaptamxa. Jumanak nayrawa Tatituxa sarani, sasinaw. Ukham arunakanxa sixa. Jupanaka Egiptota mistsusaxa, desierto uka wasarana jupanak jakapxäna. Jupanakaxa ch'usa amparakipxän jupanakaxa. Ukat jupanakaxa wali armatapxarakïnapi. Ukatxa Canaán mantapxam uka uraqinak katusiñataki sasina. Jumanak nayruwa Tatituxa sarani. Ukaxa, ukatsti nayaxa jumanakaruxa sapsmawa, jan asxarapxamti, janirak utjasipxamsa. Jumanakan Tatitu Diosamawa, jumanaka nayraqatana sarani. Ukatsti jumanakat arxatasawa, nuwasini, kunjamti Egipto markana lurkänxa uñjapkta ukhama. Ukhamarakiwa uñjapxäta kuntixa wasarana lurkäna uksa jumanakan Diosamawa irpapxätam. Ukatxa khithapxataynapi uñaqiri. Uka uñaqirinakaxa achunak apanipxataynaxa. Uka achunakaxa wali sumänwa. Ukatsti jupanakaxa Ukhamarakipï, ukampis jumanakaxa janiw sarañ munapktati, jan ukasti jumanakaxa Diosan asutanakaparuxa janiw iyawsapktati, ukatsti karpanakamanxa maysata parlakipasiptaxa. Diosasti janiw jiwasarux munkistuti, Egipto markatxa ipsunistuwa amorreonakana katuyañataki, sasaw parlakipasipxänxa. Kunapachatixa ukat warminakaxa, ukatxa chachanakaruxa, uka Nilo jawiraru jaquntäna. Warminakax wal ukatxa jupanakax t'aqhisipxänxa, chachanakapxa apsupxäna, yaqhipanak janirak jiwarapxäna, ukhamänwa Egipto markanxa. Ukatxa Canaán markanxa lechis misk'isa jalaskiwa, sasawa sänxa. Ukatxa wasaran jupanak jutapxa mä mara, pä mara, juk'ampi jutasipkakïnwa. Ukatxa Canaán markaru jupanakax mantañ munapxän, ukatxa mantañatakix. Kawkharus mantañax walispa, ukatxa uñiqir jaqinak khithañäni, sasaw Diosaru parlxayapxäna. Diosasti säna, ya kunjams jumanakax munapta ukham lurasipkakim. Ukatawa Canaán markaruxa saräna, uka uñiq jaqinakax, uñiqir, ukatapi achunak apanipxataynaxa. Canaán uraqix wali sumätana, ukat wali suma achunak apanipxataynaxa. Ukat uka uñiqir jaqinakax kamsapxataynasa. Uka uraqix wali jach'awa, wali ch'aman jaqinakawa. Janiw ukaruxa mantañ puytanti, ukham sasinaw jupanakax sapxäna. Siti Diosax luraniw sixa, luraxa, luraniwa, atipt'ayrakiwa, taqi kun lurix Tatituxa. Ukata nayax kunapachatix qhispiyasiñ katuqta ukaxa, ukatxa nayax sarakiyätwa. Aka kullakaxa Kim Yong siskixa. Jupaxa jakänwa Poon ukana. uka Universidad Chonnam ukana, jupasti mä enfermerata, jupasti yatiqaskarakïna. Ukat jupanakax sapxitänwa sarapxam sasina. Ukatxa, mä estudio bíblico jupanakax lurapxañapäna. Uka kullakasti wali suma yaticht'äna. Kun sitänsa aka kullakaxa. Awkixaxa ancianowa iglesiana, sasaw sän. Ukatxa ancianonakax wali ch'amanichixaya, pastoranakax janiw ukhamäkchitix, jall ukhamjam, ¿no? Ukat yaqhip ancianonakax, anciano ukasaxa pastorarupï tukt'awayxapxarakix. Ukatxa, janiw pastoräkänti, jan ukach mä ancianonu. Ukat uka ancianositunar mä jach'a campaña lurasmasti, sapsitux. Ukat nax cuartelat kutsunxta, ukat ukhamaw tiempo pasakiptaskäna. Ukatxa nax sarawayxtwa. Jilataxa ukhamarakiwa. Ukat mä jilataxa ukhakiw casarasiskäna. Kunapachatixa Con ukar sarkta ukaxa, ukankänwa, walja waynanaka utjäna, ukat trena, paradapa ukar jutatayna. Ukatxa wal amuyt'atayna. Ukatxa nayaxa janiw wali suma isthapitakayäti. Ukat aka jilatsa wali suma isthapt'atänwa. Ukat natakixa isip trukakipt'asiñän situpax. Jupan isipaxa natak wali jach'änwa. Inani isixasti janiw jupar mantkarakïnti. Janiw uka natak kunäkänsa ukaxa. Ukatawa iglesia presbiteriana uksar sarawapta. Uka primer arumaxa, Tatitun arunakap wal qhanañchapta nanakaxa. Ukat jupanakaxa, iyawsaña thakhañaxa, maysa tuqit jupanakaxa apnaqapxataynaxa. Ukhamawa iglesianxa, walt'at iglesianakanwa, walja iglesiat iglesia nanakaxa arunakxa qhanañchapxayätxa. Diosaxa, walja pastoranakawa, janiwa sum uñt'apkiti evangelio arunakxa. Ukatxa, kunaks jupanakatak askïnxa, arrepentisiñapawa, jall ukakïn jupanakatakixa. Ukat kunapachati evangelio arunakax purinixa, wali muspharkañänwa. Ukatxa walja jaqinakawa qhispiyasiñ katuqapxänxa. Ukat uka ancianoxa iglesian jikisini. Ukatxa khitinakatixa qhispiyasxapxäna ukanakasti, iglesian jupanakax jikxatasxapxäna. Cuando qhispiyasiñsa katuqapxäna, kuns lurapchïn, wali sumanaksa, janiw amuyt'apkänti arunakxa. Campaña tukuyxipanxa. Ukatxa taqinipiniw qhispiyasiñ katuqapxänxa. Nayax kunapachati tiempo utjkän ukaxa. May kuti phaxsinxa, nayaxa jaqinak tantasthapiyäta, ukatxa Tatitun arunakap parlañäni sasina jupanakarux sayätxa. Ukhamaw pusi phaxsi, phisqa phaxsi ukhamaw pasakiptxatayna. Qhanpachansa, wal qhispiyät jaqinakawa. Kunats jupanakax jan unxtasipki sayätwa. Evangelio qhanañchapxta ukax kunas jan walikpacha, jall ukham sist'asiyäta. Walja yatxatatächixay, ni kuns utjkänti. Wali kusisitawa Tatitun arunakap qhanañchapxayäta. Kunats ukhamapacha sasinaw ist'asipxayäta. Ukatxa amuyt'apï sasixa, ukatxa, ukat iglesian pastoraxa, wal mandamientonak yatichäna, miembronakaxa may may ist'apxäna, maynit maya, yaqhat maya. Ukat janiw miembronakax kuns lurañ puedipkänti. Ukat evangelio qhanañchkän, ukat janiw ukax ukhamäkiti, jall ukham lup'itänwa. Ministronakas uka pachparaki. Cuando wali say arunak yatichaskaxa, qawqhanirus nax purïrista arunakxa. Ukatawa seminario bíblico amtapta lurañataki. Phuchhaxana 11 jupana mä marampi phuqt'askäna. Ukatxa, kunapachatixa evangelionakaxa iglesiankapayät ukaxa, ukhawa, 74na nacina phuchhaxaxa. 76anxa seminario bíblico qalltawaptxa. Ukatxa phisqaniwa escuela misionerxa qalltapxaraktxa. Ukatxa wali suma lurañänixa jiwasaxa sasa parlakipasipxayäta. Ukatxa ministronak anqäxanakaru khithañasa sapxayätwa. Ukat escuela misionerana yatichapxayäta. Ukat salón de culto uksaruki sarapxayätxa. Pastor, janiw juma manq'atäktati, kunjamrak sarnaqätast sapxitänwa. Ukat nayax sayät janiw yatichañawakt'i sayätwa. Ukatawa khithapta, ministronaka yatichsusaxa, aka uraqpacharu khithaptxa, uka jach'a marka, yaqha anqäx markanakaru. Evangelio ist'asaxa, walipuniwa jaqix kusisïna ist'asaxa. Corea markanxa, iglesianakaxa, ukatxa, yaqha iglesianakax Corea markanxa, juchat p'ampachayasiñaru perdonit, perdonit sasaw jupanakax sasipki, sapa kutisa. Janiw yatipkitixa, Tatituxa jiwatana, jiwasan juchanakas layku. Ukat kunapachatix ukanak yatichawaytanxa, ukatxa Tatitux qullan ajayup tuqixa, kunjamsa juk'at juk'at jiwasaruxa trukakipistu, q'umachistu, yatichistu, irparakistu qullan ajayuxa. Israel markax Egipto markat mistsusaxa, kunapachatix wawanipxän, ukatxa Nilo jawirana, jupanakaxa jarisipkchïnsa, ukatxa wawanakaxa, ukhamaw jupanakax jilayasipxänxa. Ukatxa Nilo jawirar jaktapxixa, ukhamaw wawanaks jaquntapxäna, ukhamarak chachanaksa. Ukatxa jupanakaxa, ukham wal t'aqhisipxänxa Egipto markana. Ukat Diosaxa Egipto markatxa apsunxänxa. Wasaranjamaw irpanirakïnxa. Ukatxa wasaran ukham jutkasaxa, kawkhantixa mä uraqi Tatitux churamiskän ukaxa, tierra prometida sänxaya, ukaruw jupanakax purinipxäna. Ukana utjän wal jach'a markanaka, wali illapt'añanakani, ukhama. Ukaxa desierton jakasax jani kunanipkänsa, mä espadapa utjchïna, ukhamakïn jupanakax. Janipini jupanakaxa nuwasipñatakix ch'amanipkänti, ni armapas utjkänti. Pero ch'aman Diosasasti, jupaxa mä armatsa juk'amp ch'amaniw Diosaxa. Diosar iyawsañakiw askïnxa. Uka Diosaxa Egipto markatxa jiwasarux apsunwayistuxa. Ukat markan, estixa, markaxa, wasaranxa, jupanak purak parlakipasiskäna, ukhama, akhamawa sasinaw, chuymanakapansa parlakipasipxäna. Diosasti, jani jiwasarux munkituti, Egipto markata ipsunistuwa, amorreonakar katuyañataki, jall ukhamanak parlarchipkän jupanakaxa. Ukatxa, uka anqax yaqha markar mantapki jaqinakax, khithanakax uñaqirixa, ukanakaxa kutt'anipxän ukax, wali jach'a jaqinakawa, wali ch'amaninakawa, sasaw jupanakaxa sapxäna. Ukatxa Diosaxa khithanitanawa israelitanakaru, ukatxa, uka wasaranjamawa irpanïna, ukatxa Canaán markaru puriyanirakïna, jall ukham. Ukat mantapxam, mantapxam sänwa. Janiw jupanakaxa armanakanïkansa, ni illapt'añanakanïkansa. Ukatxa, uñstiwa aka qillqatanakanxa, nayraqat mantapxatanawa Jericó markaru. Ukatxa, khithanakax sarapxän uñjiri, kutt'anipxarakïnwa. Ukatxa, uka uñaqir jaqinakaxa, mantapxatanawa Jericó markaru. Ukatxa, warmixa Rahab satän uka warmixa, ukaru puripxäna. Uka jupanakar imxatarakïna, utapataru. Ukhama ukat kunats jutapta, nax ikiskayätwa saw uka warmix säna. Ukat walja jaqinaka jutapxänaxa, uka uñaqanakar katuntañatakixa. Ukatxa sarxapxam jumanakaxa sasaw jupax khitanukxarakïna. Uka uñaqanakarux qhispiyataynawa, uka Rahab warmixa. Uka nayaxa jumanakar qhispiyapsmawa, jumanakasti familiaxaru qhispiyarakïtawa sasaw säna. Uka Rahab, es que Rahab, uka warmina utapaxa muru uksar känwa. Ukatwa uka murunjamaw, uka uñaqanakaxa iskapxapxäna. Ukatxa jupanakaxa atipjapxänwa Jericó markaruxa. Kunapachatixa. Ukatxa, jaqinakax sapxarakïnapï, kamirak jupas pastoranisti sasaw sapxänxa. Jupaxa, jupanakaxa, pastorar uñch'ukipxix, wali sumäqiwa, wali sumpali, jall ukham uñch'ukipxix. Nayaxa arunak qhanañchayätwa, jiwasax juchanakasax p'amp'achatäxtanwa sasina. Janisay pastoräkasa, pero ukanakxa parlañaxawa sayät nayaxa. Ukatwa Cotón ukaru sarta, ukax nayrapachakiw sarawaytxa. Ukasti wali suma manqhankänwa. Kunapachatixa ukhamaxa, kunapachatixa aynacharukixa, ukax janiwa quqanakax achuyañjamäkiti. Ukatxa, kunapachatixa aguacerux purxati, ukaxa, quqanakax ratukiw jilti. Ukat jupaxa, quqanaksa ratukirakiw apthapipxixa. Kawkhankisa, uka warmixa, uka achunaka apthapiñatakix sapxipï. Ukatxa arusanakraki satantapxi. Ukatxa uka Coton, uka markanxa aptapipxarakiwa. Janiw khitirus jupanakaxa uñt'apkänti, nayas uñt'karakiyäti. Ukatxa Markartin, uka ministro, ukan jikxatasïna. Ukatxa sapxituwa, aka iglesiaxa jumaxa irptañamawa sasinaw sitäna, ukatxa nayax sarawaraktwa. Ukatxa nayax saraktwa, capazakiw jiwxchispasa, jall ukham lup'iyätxa. Ukatxa ukaxa mä 8 kilometronakhamänwa. Ukat sarnaqaptwa. Ukatxa pä waynanakawa sarasipkäna. Ukatxa jupanakax ukanjamaw pasakiptapxäna. Ukat na may jist'irisma sayätwa. Ukatxa nayaxa mä ministrotwa, uka ministrojamaxa iglesiamanxa, ukanxa qhanañchañasax wakt'iwa. Ukataw jupanakax yatiqiriw sarasipkäna. Uka kullaka King Jones kiwkaxa, ukat jupanakax qhispiyasiñ katuqapxänxa. Ukata wal nayax kusisiyäta, Tatiturux yuspagararakiyätxa. Jupanakaxa ukhamaw jikxatt'asipxäna, ukat nayaxa sarawaraktwa. Ukat jutapxänwa. Ukat jutapxänwa, miembronaka mä 40kham, 50kham, ukhama purt'anipxäna. Ukatxa nayaxa, janiw nayatixa arunak qhanañcht ukäkänti, jan ukachasti, kunjams Diosax nayan manqhaxana irnaqäna, nayaruxa ch'am churitäna, nayaxa arunak qhanañchañaxataki. Diosakiw uk luränxa. Yaqhipanakaxa qullqisa inasaya jupanakaxa trabajisax ganapxarakchi. Pero arunak ist'ir jutapxiw. Awisaxa janipi ch'am tukuñjamakipï, jan ukachasti, Diosaxa, jumanakaxa, ukatxa Canaán markaru jumanakax mantapxam, ukanaw misk'isa, lechisa utjaraki sasina. Ukata jupanakax uñakiptapxäna, ukatxa achunakax wali jach'anakänwa. Janiw ukaruk tukuskänti. Ukatxa walt'atanakänwa. Jupanakaxa. Ukat jupanakax jisk'a jaqinakakiraksa, sistani, mä jisk'a laq'unakhamakiwa, saspa, sapxchininasa. Diosax kunatsa akawjar apanpachistu. Kamachchañänis jichhaxa sapxän jupanakax. Ukatxa jupanakax iyawsañaw utjañapänxa. Tatitun arupaxa yatichistuwa iyawsaniña. Ukat sitixa jiwchiñanix, jiwchiñaniya, aynacht'iñanisa, aynacht'arakchiñaniya, pero Diosaxa yanapistaniwa, jupaw jiwasaruxa suma thakinjama irpistani, jall ukhamänwa arunakaxa. Ukat misioneronak khithapta, ukat nanakax misionero khithaptxa ch'usa amparak jan kuna apt'ata, jani manq'añani qullqi. Ukat kunjams sarapxaspanx yaqha markaruxa. Jupanakaxa, ukaxa mä viajejam jan qullqini sarapxäna. Ukatxa Tatitun arunakap qhanañchapxän jupaxa. Ukaxa mä iyawsaw tuqi saraña, Tatitun arup qhanañchaña uka ukaxa. Ukat Diosaxa irnaqiwa ch'amapampi, janiw antutkistuti. Ukatxa discipulonakapa ukhamarakiw sarapxäna. Ukatxa wali manq'añanak utjäna, wali suma uraqinwa, wali suma achunakani, wali jach'anakaraki achunakapaxa. Ay, ukatxa inas maynix sarakchispa, ukharuti sarañäni, Diosax jani puedkaspat, jani ukhamäkiti. Uka asxarapxipï yaqhipaxa. Ukatxa Tatitux sänwa jan asxarapxamti. Jan ch'amanak chhaqtayasipxamti sänxaya. uka jaqinakaxa, ukhamaw Tatitur iyawsaña ukawa. Tatituxa, jiwas ukhamächixa, janiw jupar iyawskañänit. Pero jupasti alaxpacha kiri jach'a ch'aman Diosawa. Tatituxa uskuspaw taqikuna, arroz uskuspaw manq'añsa, 5000 jaqiruxa manq'ayaspawa. Ukatxa, jupawa lupt'ayaspa, jupaw aguacero purxatayaspa, jupaw achunak churaspa, quqanak uskuspa, Diosaxa taqikuna lurixa. Tatituxa, ukxa ch'amap uñacht'ayasiñatakix taqiku lurixa. Tatituru jiwasaxa alkatañasawa, jupawa jiwasarux taqikan churistani. Ukatxa misioneronakar khittan ukaxa, mä uruxa, Estados Unidos markaw sarawayta. Ukatxa misioneronakampi parlt'ta, ukataw nayaxa mä machaq wakicht'äwi uñacht'ayta. Ukatxa khitinakas munapta, nayraqatar jutapxam sawa sista. Ukatxa mä yaqhipanaka payacht'asïnwa, uñt'anipxarakitänwa, ukat mayniw mistsuni, paniniw mistsuni, ukham mä tunkanïxänwa. Ukat yaqhipaniw utjänti. Ukat uka tunka jaqirux sistwa, jumanakaxa, jumanakan utanakamanxa. Ukatxa, mä markaru sarapxäta, pasaje alawapxätaw aksat sarañatakiki. Janiwa uka pasajexa kutt'aniñampitakïkanit, jan ukachas sarawïkiniw. Ukhakama puripxät jumanaka. Ukatxa, mä phaxsiwa, uka markana qamarapxäta. Ukataw kutt'anxapxäta, sawa sista. Jan qullqini. Ukat jupanakax sarapxänxa, seminaristarinakax, ministronakax sarapxänxa. Ukata nayax ukham khit'anawasxa Corea markaru jutawayxta. Nayaxa yatiyätwa janiw jupax manq'at jiwapkäniti, Diosaxa jupampiskänwa. Ukatxa walja phaxsinakata kutt'awarakta. Ukatxa, uka jilanakax tantachtapipxänwa. Ukatxa wali testimonionakapaxa, wali suma ch'amaninakänwa. Janiw nanakaxa, chacha warmipï sarapxatänxa sapa maynisa. Ukatxa Diosax kunjamsa ikiñ wakichatän mä utana, kunjamsa jupanakar manq't'ayatana, jall ukhamanak testimonio churapxänxa. Janiw jupanakakitixa, taqi mayni, taqi mayni. Khitinakatix Tatitur iyawski ukaxa, janiw t'aqiskaspati. Jupanakax inasa mä juk'ita ch'amsa tukt'apxarakchïna, pero janiwa ukaxa ukhamäkan. Taqi maynisa qhispiyasiñ katuqañapawa. Jichhakamaxa, janipuniwa jaqiruxa, naxa ampar luqtkti jaqinakaruxa waxt'añapataki. Jan ukasti, nayaxa iyawsañ tuqikiwa, nayaxa sarnaqayäta. Janipuniw manq'atxa jiwawaykti. Kunasa kamachi sarañaxaxaya, Diosaxa, chiqpachansa. Kunjamsa Diosaxa narux yanapt'itaspa ukxa yatiyätwa. Ukaxa, yaqhipanakax sapxipï, iyawsañanakapaxa, chhaqtayasipxipï. Kunapachatix uka uruxa qhispiyasiñ katuqawayta ukkhaxa, jani ni qullqinïkayati, ni 10 centavo utjkänti. Jani ukatix nayaxa pobrëktxa, nax wali sumäktxa, nayax suma manq't'asta jakaraktxa, sayät nayax. Aun cuando janisay kunas utjchïna. Ukatxa onso jupatawa usut jaqiskäna, esposaxax janiw manq'añiw utjkänti. Janiw ukxa armt'asiñ puedkti. Esposaxampixa. Ukanax Kinchun markaruw sarawapta. Ukatxa kunas kamachi, saramay sasa. Ukatxa orfanatorio tuqinxa, 18 maraniwa mistsunxapxäna. Ukanakasti kunjamsa jakapxañapäna. Nayaxa wawanakaruxa wali suma parlxayayätxa. Ukat jupati mä tiempo churitän ukkhaxa. Ukat jupanakaxa iyawsañ tuqi jakapxaspa Tatituru thaqtasa y Tatitur irpata uñjasipxaspa, uka nayax munayäta, ukanak yatichapxayätxa. Ukatxa, nax Biblia tuqit yaticht'askayäta orfanatorionakanxa, uka wajcha wawanakaruxa. Ukatxa wawanakaru nayax qhanañchayät Tatitun arunakapxa. Uka wajcha wawanakaxa katuqapxänwa qhispiyasiñxa. Ukatxa manq'asiñ urasaxa, jupanakaxa mes wakt'ayapxatäna, manq'asiñatak wali suma manq't'apta directoraxa, ukatxa jutasinxa parlxayapxitäna, ukat arumäxänwa, ukat vueltata mes wakt'ayapxän manq'asiñataki. Ukatxa manq't'apxayäta mayamp mayampi alwasa, jayp'usa, arumasa. 2 kilometrojam sarañänwa. Janiw esposaxax ratuk sarnaqkänti. Ukat wali, ukatjamaw jupax sarnaqäna. Nayax walpin sarayätxa. Ukatxa muyukipsta, esposaxax janiw utjkänti. Qhipüruxa manq'ata utjasiñanakampi sarnaqapxarakiyät. Janiw ukatxa jiwkayätti. Ukatxa utjänwa Tatitumpixa taqikunasa. Ukaxa mä colegiona directorapänwa. Ukat uka pastorana nayax sut arsuyät, uka director säna, ukax awkixawa säna. Ukat jutasmat manq'irisa saw jupax säna. Ukatxa almuerzo wakt'ayatayna. Ukatxa nayarux manq'asir jutam sasaw situx. Jichhax naya sayät, p'amp'acht'itayani, jutañ puede tiempoan utjkiti sayät. Yaqhuru jutax qamiri sasaw sayät, manq't'asiri sayät. Ukata wawax irpxarasiwayxta. Ukax jupanakax matrimonio ukankapxäna. Ukat ukuru sarawapta Quinchun uksaru. Uka directoraxa, juta manq't'asiñän sistamwa sasaw sitäna. Diosaxa janiti Diosax jiwasaruxa manq't'aykistaspa, janit Diosax imkistaspa, kunatsa ukham pächasiñax yaqhipan utjpacha. Ukaxa wali llakiskañawa. Diosax qhanakiwa qillqatan arsüna, ukanxa misk'impi lechempixa inakiwa utji sasaw sänxa. Ukatpï Tatituruxa jiwasax uñtañasaxa, katt'ayasiñasaxa, iyawsañax utjañaparakiwa. Jupanakaxa, ukhamti payacht'asir jaqinakaxa, ukhama jani mantapkaspänti. Jupanakaxa iyawsañampixa mantapxän uka markaruxa. Uka Canaán markana uraqiruxa. Ukat, a ver, jichhaxa uñaq jaqinak khithañäni sas. Ukataw khithapxäna uñaqir jaqinakxa. Ukat hebreonaka ukankän, ukat uka Canaán markanxa jaqinakas uka pachparaki. Waljaniwa wasaranxa jiwarapxäna. Ukat jupanakaxa, janiwa Tatitun arunakapxaruxa yaqhipax iyawsapkänti. Tatitun arunakapaxa, jiwasax iyawsañasawa, taqi iyawsañasampi. Jan jumanakaxa ch'amanakapamp lurañän sapxamti, jan ukachasti Tatit nayraqatar uñstapxam, jupar arxayapxam, jupawa yanapt'apxistanixa. Chiqpachansa, uka Diosaxa narux yanapt'ituwa. Wali musparkañanakanampix lurawayixa. Jichhaxa, nayaxa wali jila maranakanixtwa. Ukatsti, naxa aka misionanxa, janiw utjkiti jubilacionaxa. Yaqhipax iglesianakanxa 75-kamakiw evangelio parlañapax sapxiw, pero akanxa janiw ukhama utjkiti. Ukatxa parlaskaktwa nayaxa pulpitonakan makhatasaxa. Walja maranakawa nayaxa Tatitump jakkasaxa. Janiw wali suma thakhikamak sarnaqawaykti. Utjapunirakiwa, janiw wali. Utjarakïn, yaqhip urunakaxa. Utjänwa. Diosaxa jiwasampiskiwa. Jupampiwa sarnaqasktanxa. Jumanakaruxa. Ukatxa, jumanakaxa muniwa, Tatitur iyawsapxasma, Tatitur uñtapxasma, Tatitut katuqasa suyt'apxasmaxa, kunja askispasa. Diosaxa sapüru jiwasampiskixa. Uka jach'a ch'aman Diosaxa. Nayaxa sistwa Diosaw narux imaskitani, sasaw arsta. Ukatxa Tatituna khuyapt'ayasiñapx katuqtanwa, uka misericordiapxa. Tatitux janiw k'arïkiti. Aka Canaán markaxa, kunapachat, maynixa siwa, mantat, janich mantat, ya, Diosax siwa, mantapxam sanu, entonces atipt'añäniwa, mantañäniwa sapxän jupanakaxa. Khitinakatix jan iyawsapki ukanakaxa. Uka yaqhipanakax ukham katuqañ munapxi, ukax janipi, alaqikiw katuqañ munapxi, jan iyawsañäniki, ukax janiw iyawsañäkiti. Tatitumpi parlasa, jupar art'asa, jupar thaqtasaxa, y Tatituxa taqi kunwa uñjayistanixa. Tatitux jach'ar jisk'aru katuqayañ munixa qhispiyasiñxa. Ukatxa bendicionanakax jilarkiri utjarakinixa, ukaxa mä jach'a waxt'äwi jupax churaskistuxa. Ukataw Tatitur iyawsañasaxa. Ukatxa, Dios pagarapxsmaw jumanakaruxa.